Okay, finally non abangke la rong asar hem pensi pangcheng ponpo, nangtum aphan paklang ponpo. Rong asar hem pen up to nangtum aphan paklang ponji la Rongker ati an ke paklang pon thorpo, nangtum nasi nanglangdun bom. Okay, don atum, lahai lo theng nangthon laplo, dak arong asar hem lo. Jasemet lapu-an sita lo hai ta nangthon laplo. Lahai ta lo hai ta nangthon laplo, don atum, lo langpong lahai hui nangthon laplo ya. Non abangke nangtum aphan direct hala Rongker ati ansi paklang pon pin, don atum. Anke lapu abang lake rong asar lo iklo. Paklang ponlo kadokave aphan sita. Ke non dak pen paklang ponji ke direct ha Rongker ati along anlo. Pini ke salo pini. Pini abangke mane la riso ejang atum hedi la kepangthai asai kedeng pon mati, lasi paklang pon bompo, don atum. Non di dam bomlo, don atum. Leji kai kali ya. Okay, don atum, non abangke aroi abangke nangle ale ya. Arleng ta arleng hoi. Netum bihek ko ko la kachulik ver. Abu kuri athe athe do arong lo. Nangpaklang pon bompo, don atum, lasi non abangke hala adim along paklang. Finally neli paklang pon pu lalo. Adelong atovar abangke di. Lapu-an lo la dokrong lo mati, laso atovar lo. Aphrang adelong dolo ladak. Non abangke adelong heno dak lo. Adelong adim abangke neli paklang ponpo, lahenlo ya, la bui chom lo ke. Adelong heno dak lo ke non ke aroi si vang nangkok lapu ya. Jasemet mane la netum ladak abangke adelong abang nangpipirat lang non anta. Ke adelong abangke lapu pen lo, don atum. Lapu pen jongsi vanglo puteng ke laso adelong abangke mane nangpilo pulote la cheleng longpo lapu ya. Non abang la adelong abangke nangpipirat mane netum cheleng abang sungchet lapu ya le ya la abangke. Ke non abangke riso ejang atum pangthai bomlo, don atum, lasi nangpaklang pon bompo. Nanglangdun bompo. Okay, finally adim abangke ladak lo. Non la riso ejang atum pangthai bomlo, don atum. Kadokave nangpaklang bomlo ya. Dak kevang ave dolang kisuman. Dak lo, jasemet la adovan abangke. Pu abang ya la rong asar lo iklo. Penap karkli ji chepatil piji abang lo. An pulo lapen ke pen abangke finally labang pangthai alo pote ladak bui thupo la inghan abang hedi. Non abang down air lo mati, labang bui thupo, anparke ladak penap pen abang starting jedem lo. Lahai chiri alta dopiklo, don atum, non het non rai achiri kalilo. Netum dikrai angko ta la theklo. Non lalo la theklo. Jasemet pu arong asar lo, aniye pini ya, aniye si ya cheklem dun sele le video iklo lata. Risomar atum ta klem lok lo hapu sita ya. Ingram tik mane adim abang he. Pan bomlo, don atum, pu nata lahai ke non pan bomlo. Lapen lapu ik ta pangthai bomlo. Lapen hapu kisuman risomar atum ta dolang. Lapu non pan bomlo, don atum, lasi nanglangdun bomlo. Lalo. La phek pini kilip pini kejoipik lo don atum, langroi akung ma hedi. Dak mat lahai lo langroi abangke. Don atum abangke tangji kaikai lo don atum jo. La penan ketang tang si ong lo. La ketang ajo sitame neli paklang pon. Don atum, lahai lo dovan abang ketang le jo. Dovan abang ketang lap le jo. Tang lo. Don atum, finally ladak abangke hedi, la riso nimso atum la an kepakanji adim lo don atum. Adim ahongjai pule pinde ta choklo mane. Dak lo an pak. Lake nang upor do ko, nang quality upor lo la. Ya lo, lapu-an le ave ate 1.5 bai Jio ta. Kali hope ke na, nepe tu ke, 144 ke lang mana ko, tarim mati. Nandore ko na 260 ke lang. Oh, lak ke lang, lak ke lang ne. Kali dun kali 144 kilo kai lo. Non abang tanglap lo don atum. Dak pen abang ya kebarpo. Mo puthot arni chetong thu nang. Damlo don atum. Oi, dambom de. Non abang damlo ke. Puthot arni angko chetong thu nang mane la puja keklemji arni abang hedi. Kadokave sitame them thulongpo. Non abang ke dak pen abang ke tanglo don atum. Non abang ke basa hem longko. Basa hem kele lote vlogs dak si pajut ponpo don atum, lasi interest lo putangte nangtum ke video abang share tha, lapen like, comment, patu je engket non don atum. Ke don atum tanglo, basa hem lo, lapen ke rong asar hem lo don atum, kadokave aphan sitame paklang ponlo. Dak lo Rongker arni kedoji adim lo dak abang ke la sa pima. Lasi don atum pini vlog si la-an chotlo, lasi puthot arni chetong thu nang, la Rongker arni sitame neli shoot dunpo, lasi kadokave aphan sitame paklang ponpo, pini vlog si la-an chotlo don atum, lasi video si lang mesen te nangtum share ik tha, lapen ke nangtum like, comment ba pachideng ta don atum, lasi mo puthot arni angko interesting pini lasi nanglang thubom don atum. Bye bye.